Ngalesikhathi Jesu nakafuna kuma kwenta ummangaliso empilweni yakho, uyakhweshisa lokuseceleni, lokusemaceleni akho, praise the Lord. Uyasusa laba labatawu dawutha lukholo lwakho le faith yakho bayentele phasi uyabe suyabona uNkulunkulu athi no not this one athi wathi Jesu abakhweshe bonke wabasusa emaceleni kwayo lendvodzana lendvodzana le wabakhweshisa ngoba bekafuna ukukhuluma naNkulunkulu osezulwini haleluya haleluya uyasusa uNkulunkulu isicumbi empilweni yakho ungasabi mzalwane nakaNkulunkulu akhweshisa sicuku emaceleni akho uva ngathi sowusele wedwa kunento uNkulunkulu asuka kufuna kuyiperform empilweni yakho praise the Lord let's give God a praise let's praise the Lord hallelujah usuka ufuna kuperforma something uNkulunkulu asezulwini uthi kulomfana eh angithi nje ebelesicuku besikhona ngalesikhathi Jesu akhafunele lamathe but uNkulunkulu Jesu osezulwini bekafuna kwenta ummangaliso wakhweshisa isituku haleluya vumela isituku sikhweshe empilweni yakho bese uthi efatha haleluya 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 efatha usho ukuthi vuleka lo mfana wavele wakhuluma wavuleka tindlebe praise God uNkulunkulu nakashatile bazalwane fanele simkholwe praise the Lord hallelujah hallelujah eh kunetinto uNkulunkulu afuna kutivule empilweni yethu umunye nangamunye lelivi lithi wakhuluma livi Jesu walimemeta wathi vuleka yemadlebe vule ngoba kude lokungeva noma ngisiphi isimo loba lesikhona empilweni lesikhona emhlabeni sinemadlebe siyeva praise the lord haleluya amen kunemadlebe kuyeva noma litshe uthi wena litshe wena uNkulunkulu ukhuluma amagama wathi ngekholwa kwethu sitawuthi entsaba phoseka lwandle ukhuluma njani nentsaba Ngani namadlebe yeba. Efatha. Hallelujah. Amen. Kwaqhaqhamuka. Njengoba nje nathi sibheke ukuthi uyavuleka lesifo lesi siyahamba sibuyela kalahle mkhunzini olamkhawu la siphekwe khona noma ke singahambi sibaleka ngale ndlela yokuthi this stepping hallelujah Eh Jesus name. Masingahambi ngale ndlela yokuthi sibaleka nawe uyabona lokuthi nembala sibalekile. Nangabe le nto leti lahlelwa muzi ngoba livi laNkulunkulu kusambulo sambulo likhuluma kahle ekugcineni kuyoba netifo letingelapheki. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah ngapha. Amen. Jesus. Uyoba netifo letingelapheki. Asingabaleki lenike bazalwane le sekukhona lokusho ukuthi kufakazela livi labani laNkulunkulu asijabule ukuthi yes makade usithembile kule generation lesiphila kuyo ukuthi bungapractice livi lakho ha haleluya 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 siphakamise intandla ngibona simkhona bazalwane siyakhona na haleluya usho ukuthi vuleka lo nkulunkulu esimkhontawo uvula iminyango levaliwe haleluya uyavula naqhamuka wena umntwana kaNkulunkulu uthi yaqhamuka le bulldoze yaqhamuka le caterpillar oh my god vuleka masango praise the lord oh thank you jesus impela bazalwane imbala wavuleka lo mfana wase uyeva nasemadlebeni wase uyakhuluma ngoba bese akhuluma emzalweni uyakhuluma lapha lo mzala walamalanga uphele abantu sebalambile leticuku lahambe bekahamba tifundisa setilambile uthi batawudlani labantu kuqhamuka umfanyana lebekaphethe esikhafthini sakhe lokuthi wabhekisa emehlo akhe kuphi ezu kokumcoka kubhekisa emehlo ethu kulomdzala wemala haleluya najesu wakwena wabhekisa emehlo akhe kuphi ezulwini wasesoke wathatha lesikhaftini salo mfana asakucobile wathatha waphakamisela kuphi kumcoka ukuthi izinto zethu sitiphakamisele kuphi bazalwane ezulwini haleluya haleluya wabheka ezulwini wabubula kuye wathi efatha lokusho ukuthi vuleka salalela lesimo yini-ke Sike simo lobhekane naso emhlabeni lebesingete salalela. Angikwati ukuthi ubhekane nani. Lesimo lobhekane naso sitawuvele sivuleke. Lokhu letibopho letikhona titawuvele tithatheke. This is the right time. Asingeneni echibini.